Hahalatun pa ang magiging resulta kan plebisito o ang pagboto kan mga namamanwaan antes formal na iproklama bilang highly urbanized city ang Naga. Sigun kay Alcalde Leni Robredo, mantang may mga bentahi ini para sa syudad, dakul man ang angat kan sarong HUC. May report si Joel Solino. Opisyal na pinag-anunsyar aldaw na Miyerkules, petsa 27 kang Mayo 2026, ni Alcalde Leni Robredo na napirmahan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagiging highly urbanized city kang siyudad ng Naga. Kasabay man ini kang pagselebrar asin pagrumdum kang ika-68 taong kumpleanyo ni dating alkalde asin DILG Secretary Jesse Robredo. Huli kay ni ang Naga City, ang ika-34 siyudad sa bilog na nasyon na naging highly urbanized city matapos ang pirang dekada na pagiging independent component city. Sigon kay Alcalde Leni Robredo, sa pagiging HUC kang syudad, kabali na ini sa big leagues o mga darakulang syudad sa nasyon, siring sa Quezon City, Makati City, Pasig City, Pasay City, syudad kang Maynila, sa San Juan City, Baguio City, Puerto Princesa City asin iba pa mga darakulang syudad sa NCR asin Luzon. Mantang sa Visayas, ang Cebu City, Bacolod City, Iloilo City, Lapu-Lapu City, Mandawi City asin ang Tacloban City. Sa Mindanao, ang Butuan City, Cagayan de Oro City, Davao City, General Santos City, Iligan City asin ang Zamboanga City. Pinirmahan na ni Presidente si proclamation na highly urbanized city na ang Naga. Doon yan sa anak. So yun po, kasimbagan kan sa kuyang kahaputan. Nagpasa pa si Councilor Uying, pero nagpasa si Councilor Uying ng resolution about it. Pinag-urulayan tabaga. Yan po si Vice Mayor Gabi, saka si mga konsehal, pinag-urulayan ta na ano ba ang pagmati ta? Gusto na bang mag-highly urbanize kita o habot na pa? Iba-iba ang pagmati. Ang iba gusto na, ang iba nagduduwa-duwa dahil may implikasyon po kaya kung highly urbanized na kita. Kita baga competitive kita, gusto na pero may kitang gana. Bakong iyo. Sinabi pa kang alkalde, dawa pa nga ni naproklama na kang presidente ang pagiging HUC kang syudad. Mahagi pa man ini sa plebisito, asin mismong mga nagedyo ang madesisyon kung pabor o dai ang mga ini sa pagiging highly urbanized city kang Naga City. Aminado man ang alkalde, nahuli kang pagiging upgraded na kang syudad, madaraman ini ning mas dakulang angat asin pagbabago sa mananlain aspeto, magpuon sa paggulpi na ka mga investor, local and international. Marikas na mga developments asin modernong teknolohiya, asin ang pagkakaigwa ning mas pusog na infrastructure asin economic growth. Dugang pa kang alkalde sa pagiging HUC kang syudad, direkta ng makakukuhaan ning dakulang share sa national taxes ang Naga para man magamit sa pagpapaurog asin paggibo ni mga local roads, mga hospital asin iba pang mga infrastruktura, kabali na ang mga public services asin ang posibilidad na magkaigwanan ni suway na distrito ang syudad ng Naga hali sa existidong mga distrito sa probinsya kang Camarines Sur. Under the law kaya, kay puhan may plebiscite within 120 days. Sabi ko sana daing na sa to iparisibi para si plebiscite isabay na lang sa barangay elections para mayo ng gastos. Ano man lang yan, plebiscite na hinahapot ang mga tao kung uyon sila na mag-highly urbanized city na kita. Siguro magkaigwan ng information dissemination kung ano ang implications. Sa implication kaniyo, ang expected ta mas magulpi ang investments dahil ang mga negosyo perming ang inot niyang criteria si mga highly urbanized. Dahil ang gustong sabihin kaniyo, active ang trade and commerce. Para sa Naga Ngunyan, Joel Solino. Ika ako, kita, Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, Naga Ngunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.